ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ХӀара хаттар даийтинчо боху, хьан яхар дийр дара Ӏилма Ӏамо дӀаволуш волчу мутаӀеламан? Зуда а ялийна Ӏилма Ӏамийча ду цунна гӀолехь, я жима Ӏилма Ӏамош генаваьллачул тӀаьхьа ялийча ду цунна гӀолехь? لا، هذا ليس بصحيح. Иштта нийса хир дац, цунна гӀолехь дерг хӀун ду, шен ницкъ кхачарца зуда яло цо сихо яр. Зуда ялор Ӏилма Ӏамош волчун Ӏилман ойла тӀейогӀуьйтуш долчу бахьанех цхьа бахьана ду иза. ХӀунда аьлча и стаг зуда ялийна а воцуш Ӏилма Ӏамош велахь, ойла цӀена хир яц цуьнан. Сих-сиха зуда ялор дага оьгӀур ду цунна, зуда ялорца хӀоттаделла долу хӀуманашна дукха ойла еш хир ву иза. Амма нагахь цо зуда ялийчи, шен бӀаьрса лардарна а, шен бехке меттиг ларъярна а гӀо хир ду цунна, Ӏилман тӀе ойла а яхийтина, цу тӀехь къахьега атта хир ду цунна. Вайна гина довзуш хӀума ду иза. Дукхах болу мутаӀеламаш Ӏилмангахь кӀоргене кхаьчна болу, шайн накъостех дика дешарца хьакъаьстина болу, хьалххе шайн дахарехь зударий балийна бара уьш. Амма Ӏилма Ӏамош волчо зуда ялор дӀа а тоьттуш, Ӏилма Ӏамош хилчи, иза хир вац зуда а ялийна, шен дегӀан хьакъ дӀа а луш, ша шен хӀусамнана хьарам хӀуманах лар а деш, Ӏилма Ӏаморан ойла тӀеяхийтина волчух терра. Зуда ялор, Ӏилма Ӏамор, и шиъ цхьаьна тохар а, зуда ялор тӀехь сихо яр а, ойла ца еш, тест дита мегар доцу хӀуманаш ду уьш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ай кегийрхой, нагахь шайн аьтто болчо зуда ялайойла аша. Баккъалла иза шун бӀаьрса цацош а, бехке меттиг ларвеш а ду. Шен таро йоцучо марха кхобийла, иза цуьнан син марзо лухатохар ду». ХӀора Ӏилма Ӏамош волчуьнга весет дан луур дара суна, зуда яло ницкъ мел кхочуш волчо дӀа ца тоьттуш, сихо яр зуда ялор тӀехь. Баккъалла иза пайде Ӏилма хьоьга Ӏамадойтуш долчу бахьанех ду.